voyageur. Là, d'avoir visité monde, continent, ville, et vu de tout pays, ciel, palais, monument. Le voyageur enfin revient vers les Charmilles et les Valenrieurs qu'aimait à ses premiers ans. Alors, sur les vues bas, au sein des soirs tranquilles, sous les champs de vie, quelques bons paysans, graves, jument la pipe auprès de leur famille, écoutaient les récits du docte aux cheveux blancs. Le printemps refleurit. Le rossignol volage dans son palais rustique est de nouveau chanté. Mais les bancs sont déserts car l'homme est en voyage. On ne le voit plus dans ses plaines natales. Fantôme, il disparut dans la nuit, emporté par le souffle mortel des brises hivernales.